Kompresor mobil Avanza ngorok lagi dibongkar 15A. Lagi dibersihin dulu. Bambu piston ini dibuka di lap nih, Din. lanjut setelah dibersihin piston-pistonnya dibersihin, seal asnya diganti nih. Seal asnya ganti, bocor ya. Lanjut ke proses perakitan. Ya, biar licin. Untuk meminta maaf yang sebesar walaupun saya suruh menurunkan kakinya sujud mau sujud.
ngawinan. Kedekatan boy William dengan wanita lain tampak dibuka kali ini sengaja